aquí con otro nuevo vídeo más para el canal. Estoy sudando mucho. Eso creo, sí, es que agarré un momento para hacer el unboxing de mi spinner. Y bueno, ahorita se oyen muchos ruidos porque está lloviendo. Aquí está, ya llegó el paquete. Lo abrimos, a ver, vamos a ver primero cómo es. Cómo va la cámara. Vamos a abrirlo, ¿de dónde se abre? Dice que de acá. A ver, aquí se alcanza a ver. Estoy muy apresurado porque yo lo quiero ver, amigos. Ok. Lo abro. Chaco. ¡Wow! Amigos, ¿cómo viene el paquete? No en paquete, pero viene así, ¿no? ¿Por qué no sé? Sí, amigos, es mi spinner, amigos. Según yo lo pedí plateado, pero no importa, me lo trajeron negro. Y se los voy a enseñar. ¡Ah! Chito. Wow. Eso que sí, que se va a descontrolar. Concha, ¿no puedo? Ya. Y bueno, aquí está mi spinner. A ver, amigos, ¿no hay algo más adentro? No. Estoy dando mucho. Vamos a abrirlo de adentro, men. Digo, amigos, porque les dije, men, no sé, men. Ya les dije, men. Bueno, aquí está mi spinner, se los presento. Vean, está muy gigante, la verdad. Miren, aquí está, como que se traba un poco, A ver. Bueno, pero aquí ya está mi spinner. Como que está medio grasoso, lo voy a limpiar, espérenme. Que se los dejo mostrándolo. ¡Wow! Voy para allá. A ver. Bueno, pero como podemos ver, está como que hecho de otra cosa. Miren. ¡Oh! Pesa mucho. Y bueno, amigos, esto fue todo el unboxing de mi spinner. Miren. Está chido y todo, ¿no? A lo mejor duraría como unos 10 segundos. Segundos, tal vez, no minutos. A ver. Sí, dura segundos, pero no me importa, tengo mi spinner. Bueno, eso ha sido todo. Luego haré un video con trucos y así y toda la cosa. Eso ha sido todo. Ya saben, suscribirse, darle like al canal, comentar. No sé. No, se me salió. ¡Oh! Es que miren. Bueno, ya, se los dejo de presumir y ya. Pues no, ni los voy a presumir, pero ya, bueno. Bueno, ya saben, suscribirse, darle like al canal y comentar. Nos vemos hasta la próxima. Chao. Oh.